Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн быйылгы сыл Россияҕа экология сыла биллэриллэн былааннаах үлэ бэлиэр саҕаланна. Мантан Саха сирэ эмиэ туора турбат. Бүгүн биһиги айылҕа харыстабылын айылҕа харыстабылыгар экологияҕа үлэлиир-хамсыыр онно дьулуһар дьоммутун ыҥырдыбыт уонна күн бүгүн Сахабыт сиригэр дьэ экологиябыт таһыма ханнык таһымҥа турарый? Итиэннэ экологияҕа сыһыан культура диэн хайдах буолуохтааҕый? Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Студияҕа айылҕаны наука быһыытынан үөрэтэр, чинчийэр этэн аһарбытым курдук уонна айылҕабыт чөл буоларын туһугар дьулуһар, үлэлиир-хамсыыр дьону итиэннэ манна анаан үөрэнэр устудьуон ыччаттары ыҥырдыбыт. Үгэс курдук аҕас фиргүлэлиибит Тюрдоника тут 897, биитэр 8 914 273 07 4 6 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Бүгүн кэпсэтиини аҕалыахха дьэ уонна сэргэх кэпсэтии тахсыа диэн ыалдьыттарбын барыгытын ыҥырабын. Дьэ, быйыл Россияҕа экология сыла биллэриллибититтэн үөрэн олорор буолуохтааххыт. Мария Владимировна? Биһиги үөрэх уонна наука салаатыгар үлэлиир дьоннор бу экология сылла бэриллибитигэр наһаа соһуйан уонна үөрэн иһиттибит. Дьэ кырдьык даҕаны бу Россия үрдүгэр туох баар сайдан турар кэмигэр экономика да өттүнэн сайдыы, индустриализация да буолла, производство өрө тахсыытыгар бу экология биһи санаабытын уонна бу өйбүтүн хас биирдии гражданин ууруохтаах диэн бу биһи президеммит Путин Владимир Владимирович эппитэ олох сөптөөх дии саныыбыт. Онон бүгүн күн бүгүн биһиги Саха Республикатыгар, Саха сиригэр экология таһыма ханнык таһымҥа турар диэн саба быраҕан этиэххэ сөптө. Оттон туох диэххинэ экологиябыт атын регионнары кытта интернетеххинэ биһиэнэ билигин Саха сиригэр быдан үчүгэй, потому что туох диэн курдук почти 28% территориябыт эти ытык кэрэһирдэргэ туохтаабыт промышленность ылбыт сирдэрэ биһиэнэ билигин даже маннык этэбит что наһаа промышленность киирдинээтэ диэн онтон маны территориянан көрдөххүнэ 1-2% эрэ территориябыт под промышленность бара турар уонна атына барыта тытыллыбатах туох туох курдук турар диэн чөл турар. Айылҕаны киһи айгыратар дуу биитэр тытыллыбакка ытар айылҕа эмиэ айгырыан сөп. Манна айгырыан тугуй? Билиҥҥи саҥа климат уларыйааһыныгар онно кыра хамнааһыннар тахсыахтарын сөп. Ол курдук ити тыынар тыыннаах көтөр сүүрэр хамнаан биэриэн сөп. Бэйэтин условията уларыйан почва үүнээйи эмиэ туруга эмиэ кыратык хамнаан кэбиһиэн сөп. Ону кытта хэбээстээн бу биһиэхэ Саха сиригэр Саха сирэ үксэ ирбэт тоҥҥо сытар. Ол ирбэт тоҥмут эмиэ туруга хамнаһан онно баар буолуон сөп. Ону холобура сорох киһи өйдүүрүнэн туох диэм айылҕа алдьаныыта экология бу айгырааһына туох диэбит курдук бөҕү сыыһы ыһыыттан эрэ таххар диэн курдук өйдөбүл баар. Итиннэ туга этиэххитий? Мин санаабар оттон бу хас биирдии киһи бу орто дойдуга кэлэригэр кини аан ийэ айылҕатыттан бу төрүт сиригэр дьиэтиттэн уотуттан төрөппүттэриттэн аан бастакы айылҕата хааланар диэн. Онуттан экодуховность диэн баар, ол эбэтэр киһи ис дууһатын экологията. Бу барыта экология диэн бу биһиги саныахпытыгар холобура биһиги олохпут бүттүүнэ, биһиги дьиэ кэргэммит, биһиги бу орто дойдуга тутулбут буолар. Онон ити наһаа улахан инник суолталаах, ол да иһин да буолун, киэҥ өйдөбүллээх. Уонна биһиэхэҕэ бу саха норуотугар олох уратытык уонна бу чараас эйгэнэн хас биирдии киһиэхэ кутугар төрүөҕүттэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибит ураты көстүү буолар дии саныыбын. Онно то территориябыт биһиэнэ тон 3 мөлүйүөнтэн таха квадратный километр. Биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар бу тыйыс тымныы дойдуга олохсуйан, бэйэлэрин санааларын күүһүнэн, өбүгэлэрин ситимнэринэн, ис кыахтарынан бу территория биһиэхэ билигин улахан нэһилиэстибэ быһыытынан буолан кэлэн олорор. Ону күн бүгүн биһиги бу бүгүҥҥү көлүөнэ хассыҥа кэлэр ыччаппытыгар бу тутан күн бүгүн биһиэхэҕэ баар бу үтүө баайбытын-дуолбутун өссө харыстааммыт хайдах баарынан уонна өссө чэбдигирдэн инники көлүөнэҕэ тириэрдэр да киэспит буолар. Онон бу Россия Федерациятыгар экология сыла диэн Хас биирдии Саха Республикатын олохтооҕор олох үрдүк үөрүү уонна оттон улахан ис куппутун уһугуннарар сыл буолуоҕа. Онон үгүс буолла. Ол дьэ этиэххэ биһиги оттон республикаҕа теттигит промышленность наһаа элбэх бырыһыан ылбат уонна биһиги территориябыт үксэ ирбэт тоҥоһутар диэн. Хим биир бүгүн бэлиэтиэххэ наада буолуо да киһи айгыратар айылҕаны ордук. Ото киһи айгыратар диэн буолбатах сөп. Киһи син биир айгыратыахтаах. Ол хайдах баары тугу оҥорбутуҥ син биир айылҕа утары барар курдук буолар баллаанны. Били оҕолортон ыйытаргар били массыына миэхэ наада дуу наадата суох дуу киһи барыта массыынаҕа наадыйар. Ол массыыната буоллаҕына бу сир баайын хостооһунтан, собуот фабрика бөҕө турарыттан тахсар диэн өйдөөбөттөр аһар Ол иһин Бэйэтэ оннук үөрэҕи биэрэ сатыыбыт. Бу киһи киһиттэн тутулуктаах элбэх. Ол гынан баран айылҕа күүһэ диэн улахан. Хөп. Айылҕа бэйэтэ билэр билэрэ элбэх. Ону биһиги утары бардахпытына, айылҕа сокуонун билбэт буоллахпытына, ону кини куһаҕан өттүгэр барарыгар төрүөт буолар буоллахпытына, кини хамсааһына улахан буолуон сөп. Ол иһин ити биһиги ити өттүгэр олох эһиги айылҕаат сокуонун билин уонна ол сокуон быһыытынан туһаныҥ диэн ити оҕолорбутугар үөрэтэ сатыыбыт. Улаата айылҕаны утары барыы диэн? Айылҕаны утары барыы диэн? Ото холобура бу биһиги оҕолорбут бааллар дии. Холобура ити таҥналлар. Хөп Америкалары түктэллэр. Ол Америка айылҕата уонна биһиги айылҕабыт атын буолла. Хөп, ол иһин буоланна били нууччалыы эттэххэ природа сообразно таҥныҥ, природа сообразно олоруҥ диэммит биһи этэ буоллахпыт дии. Оннук аһаан сиэҥ, оннук сылдьыҥ, утуйун, турун диэн. Барыта онтон тутулуктаах. Уонна то ити тутуубут барара, ол ону-маны оҥорорбут, барыта эмиэ ол айылҕабыт сокуонун барытын кэһии уохтаахпыт. Ол тими тоҥмутун, Ол сирбит ирэн өссө ыраатыан сөбүн, маһа сири-уоту алдьаттахпытына онтуойбут барыта били биир алдьаммыт атын алдьаммыты соһон аҕалан иһэр. Вот да, ол иһин оннук оннукка тиэрдибэт курдук гына оҥоро сатыахтаахпыт диэн. Ону ити билигин ото сокуоннар бааллар. Ол иһин буолла те экологическая экспертиза диэн оҥоһуллар. Уонна ити бу оценка воздействия на окружающую среду диэн оҥороллор. Ол иһин ити билигин экологическай үөрэхтээх киһи тойон хотун буолар кэмэ кэлэн эрэр. Оттон бэлиэтиэххэ наада буолла дии. Экология тиэргэнтэн саҕаланар диэн этии оруннаах. Оруннаах уонна ханнык баҕар государствоттан уопсайынан сайдарыгар даҕаны, киһи олоҕор даҕаны тулалыыр айылҕаҕын кытта син биир ситимнээх буоллаа дии. Ол иһин бу айылҕа ны харыстыыр туһугар, айылҕаны биһи кэлэр көлүөнэлэрбитигэр үчүгэйдик тиэрдэрбит туһугар бу государство бэйэтэ сокуоннары ылынар. Айылҕа харыстабылын сокуоннарын холобура. Ол курдук Российскай Федерация даҕаны Саха сиригэр даҕаны сүрдээх элбэх сокуоннардаахпыт. Ол сокуоннары биһи тутуһаммыт, айылҕабытын туһаннахпытына, ол сокуону кэспэккэ, ол сөптөөхтүк туһаннахпытына, оччоҕуна эрэ биһиги айылҕабытын кэлэр көлүөнэлэргэ үчүгэйдик тиэрдиэхпитин сөп буоллаҕа дии. Күн бүгүн нэһилиэнньэ экологияҕа сыһыана, культурата хайдаҕый? Ким итиннэ хана... Уопсай быһа баттаан этэр буоллахха, бэйэ хака норуота айылҕа иһин үҥэр сүктэр буоламмыт кэм амабыт диир буоллахпыт. Ол гынан баран билигин били киттитэрбит били туораттан кэлии оҥоһук элбэх буолан онон киттитэрбит элбиир. Ону ханна гынабыт диэн пока билбэккэ олоробут. Холобура ити свалка диэн боппуруоспутугар ол эмиэ тахсан кэлэр. Тоҕо диэтэххинэ сорохтор оо дьэ бу памперс иэдэттэ диэн буолар. Ото ол памперсынан тугу эрэ оҥоруохха, тугу эрэ гыныахха диэн бу биһиги экология кафедрата сэттэ сылы быһа отходов дохода диэн конференция ыытабыт. Онно дьэ бу хаалбыт малы хайдах гынан туһанабыт, туттабыт, ону иккистээн олоххо киллэрэбит диэн дьоҥҥо өйдөтө сатыыбыт. Туох эрэ бөх буолбатах, ол бөҕүн атын тугу туттарга материал иһин диэн. Онон ото ити өттүгэр үлэ-хамнас барыахтаах этэ. Биһиги үөрэппит оҕолорбут элбэхтэ 25 сыл устата кафедра үлэлии сылдьар. Ол иһин Ол оҕолорбут билигин ахсааннара элбээтэҕинэ, өссө элбээн истэнэ, киирэн истэхтэринэ, дьайыы баар буолуо дии саныыбын. Ити үрдээх үчүгэй туохха эйгэҕэ тохтоон аастын холобура эһиги билигин билэн олороҕут дии. Үрдээх элбэхтэ кэпсииллэр, көрдөрөллөр. Биир пластиковай бытыылка аһаҕас халлаан анныгар сыттаҕына туох буортуну аҕаларый диэн итиэннэ итиннэ сыһыаннаах электрическэй лампа дииллэр, итиэннэ туһаныллыбыт батарея дииллэр уонна туох дииллэр? Банка дииллэр. Итиннэ туга этиэххитий? Статистика быһыытынан киһи итиннэ туга эмит этиэн сөп холобура. Туох буортуну аҕаларый? Киһи барыта ону кэпсиир холобура. Кэпсии сатыыллар. 2016 сылтан туох баар кумааҕы туттуллар тэрил бу биһиги бөх диэн ааттыыбыт дии. Ол бөх барыта опасный отходка киирэн турар. Бу кумааҕыбыт, бу туох баар пищевые отходы диибит, ас тобоҕо. Барыта хим биир класс опасности диэннээх. Холобур, эти биһиги билигин офисная техниканан аһа туттар буоллубут. Ол барыта туох барыта бу хим биир ханнык эрэ өттүк куһаҕан өттүктээх уонна туора куһаҕаны биэрэр. Ону биһиги бартын толкуйдааммыт бу омук сиригэр туох баар бөҕү бартын тутталлар. Холобура итиннэ Японияҕа 130 наименование отходу бартын переработкалыыллар. Төттөрү оҥорон Холобура ити аха туох дойдуларга ити хайдыбыт дойдуларга аҕыска тиийэ аҕыс алта түөрт көрүҥҥэ арааран переработкалыыллар. Итини ньиэмэстэр дьигинэн саҕалаабыттар эбитэ. Хөп, мин ити наһаа үөрэппитим историятын. Онно аахпыппар туох диэн. Ньиэмэстэр 30 сыллардаахха Гитлеровскай Германия сэриигэ бэлэмнэнэр бириэмэҕэ сортировка диэни киллэрбиттэр. Кинилэр сыаллара диэн бу тимири хомуйабыт диэн. Ол гынан баран бу үрдүк культуралаах немец норуода дисциплинен үчүгэй дисциплинэлээх да немецтэр курдук биллэллэр. Ыраас омуктар. Ол гынан баран ити сортировка кинилэргэ эмиэ наһаа бытааннык киирбитэ. Ити киирэригэр кинилэр сэттэ сылы быһа үлэлэспиттэр. Холобура биһиэхэ куоракка итинник системаны киллэрэр буоллахпытына бүтүн Россияҕа бу төһөлөөх элбэх үлэ уонна хамсааһыны ыытыахха сөбүй диэн бу боппуруос наһаа кытаанах. Дьэ, билигин реклама барар буоллубут, ол кэнниттэн салгыы ити бөх диэн ааттыыр бөхпүтүн дьэ хайдах биһи кистээн оҥорор кыах баар да биһи республикабытыгар уонна бу бүгүн студеннар эмиэ кэлэн олороллор, кинилэр туох ханаалары этиэхтэрэ. Биһи биэрибитин кытары бииргэ буолуҥ уонна реклама кэнниттэн салгыы кэпсэтиигэ кыттыһаарын. Биэрибит салҕанар бүгүн экологияҕа киһи сыһыанын, культуратын итиэннэ туох ньымалар баар буолуохтарын сөбүн туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, ити биир үчүгэй баа ньыманы Германия үөрүйэҕин Мария Владимировна билиһиннэрдиҥ дии. Көрөөччүбүт биир маннык ыйытыы биэрбит туох диэн. Ойуур кэлиҥҥи кэмнэргэ баһаар наһаа элбиир буолла диэн ойуур умайара да ону тыа умайара. Онно холобура итини тоҕо оттукка халгыы туттубаппытый уопсайынан били арайыннаан истэххэ айылҕабыт да айгыраабыта көстөр диэн уонна туох диэн. Холобура дьоҥҥо босхо дэлээнэ курдук буолла дии мастыыр сир быһыытынан биэриэххэ ин хөп диэн бэйэтэ маннык ньыма быһыытынан көҥүл биэриэхтэрин сөп дуо диэн. Инньэ тугу этиэх Ойуур хаһаайыстыбатын департамена диэн бар. Ол бэйэлэрэ эмиэ сокуоннаахтар буоллаа дии. Ол сокуонунан быраабыла диэн бааллар. Ол быраабыланан холобура бэриллиэн сөп буоллаҕына биэриэххэ сөп, онтон бэриллибэт буоллаҕына эмиэ докумуон хомуйан туох эрэ лицензия дуу, көҥүл дуу ылан баран биирдэ эрэ туһаналлар онно. Ылла да көннөрү маннык босхо биэрэн кэбиһии диэн суох. Ким биир туох эрэ төлөбүрдээх, ким биир учаастагы дуогабар оҥоруу, ол онтуйунан дуогабарынан бэйэтэ маннык толорор эбээһинэстээх буолар, ол оннук эрэ буоллаҕына бэриллэр. Оччотугар буолана бэйэтин нэһилиэгин бу ойуур хаһаайыстыбатынан дьарыктанар специалистка тиийэн билсиэн сөп буоллаҕа дии. Лесничестволар бааллар, лесничестволар бааллар улуустарга, олору кытта. Этиэххэ сөп да. Ити умайбыт маһы ылан кэбистэххэ күлүгэ суох буолан хаалар. Инньэ гынан почва сылыйан онтон арааһынай хамнааһыннар булуохтарын сөп. Просадка диэн улаата сир түһэн хаалыан сөп, аппа үөскэйэн сөп. Ол иһин эмиэ кутталлаах ол сэннэ. Ол иһин буолан эбээтэ хайдах или дьаһаммытынан туран хаалар эмиэ туһалаах буолуон сөп диэн. Туһалаах буолуон сөп. Урукку кэмҥэ айылҕа эппиэттиир Ити Мария Владимировна эппитигэр төннүөххэ, биһиэхэ бөҕү наардааһын итиэннэ Бөҕү харайыы тоҕо кыаллыбатый? Уонна буоллана дьэтин аһардыбыт ди. Пластик бытыылка ол аһаҕас халлааҥҥа сытынаран буортуну таһаара сытар буоллаҕына, ону хайдах эрэ гынан дьаһаныы баар буолуохтаах буоллаат. Ото дьиҥинэн управленческай диэн холобура дьаһайар күүстэр баар буолуохтаахтар буоллаҕа. Били тэрийэр күүстэр диэбит курдук. Манна биһиэхэ биир оҕо үчүгэй баайытык барыс диэн барыс диэн тэрилтэтэ диит. Үчүгэй баайытык ол пластиковай бытыыккалары хомуйан били садовай дорожка диэбит курдук ол бу оннук сибэкки иһитэ эҥин арааһынай турба эҥин оҥорон үлэлээн испитэ. Ол үлэлээн иһэн буоллаҕына били промышленный оннук үлэлээри гыннахха биһиэхэ пластиковай бытыыккабыт все-таки аҕыйах эбит. Эп. Онон буллана итиннигинэ кыра эрэ туохтар дьарыктаныахтарын сөп диэханыыбыт биһиэхэ. Онно оннук аптамааттар эҥин бааллар, ону чону били атын тэрилтэлэри кытта дэлби дуогабардаһан иҥиннээн кинилэргэ ыытар курдук гына оҥорон. Холобура биир пластиковай бытыыкканы бурдук аптамаакка уган кэбистэххинэ бычкаайык шарик буолан таххар. Оннук курдук шариктары уже хомуйан атын ол онон уулларан өссө эбии бытыыкка оҥорор дуу хайыыр дуу дьоҥҥо тиэттэххинэ быдаман атын буолар төөр. Оттон эһи чинчийэр дьон ханаҕытыгар хайдаҕай холобура ууну тарҕатар билигин тэрилтэ элбэх. Ол тэрилтэлэр төттөрү хомуйан ону иккистээн олор ол уулларбакка куппакка бэйэтинэн туһаҕа таһаарыахтарын сөп дуо? Ити кыра бытыыккалар таһаарбаттар. Ити улахан бытыыкканы таһаараллар. Кыра бытыыкка тахсыбат. Төттөрү таара таһар улахан бытыыкка өйдөнөр. Итини төттөрү хомуйаллар, сууйаллар, сотоллор, иккистээн уу куталлар, төттөрү атылыыллар. Оттон кыра, олара мин кыра ууна эмиэ дьон атылаһар буолла. Санитарнай өттө эппиттэн сөп. Тоҕо диэтигин олно санитарнай өттө ханна ол бытылкаһы дьан кэлбитэ ол биллибэт буоллаҕа. Биллибэт. Ону ким да экспертиза оҥорор. Ону хас биирдии бытылканы барытын бэрбиэркэлэн испэттэр. Онноор билигин бэйэбитигэр эттилэр дити холобура эн бэйэн туттубут бытыыккаҕын мээнэ итиигэ ыйын туттума диэн. Потому что онно диоксин тахса олорор. Оччоҕуна бу пластиковай бытыыккаттан ыалдьыаххын, араас ыарыыга тэбиллиэххин сөп диэн. Онон били тымныыга эрэ туһанар буоллаххына туһанаҕын, ито элбэхтик туһаныма диэн. Көрөөччүбү кыттыһар үтүө киэһэнэн? Үтүө киэһэнэн. Истэбит саҥарыҥ. Үтүө киэһэнэн. Бу Ыбамаа кайтан аҥарабыт. Манна Марпарыс диэн баар. Бөрүс экологиятын ыытаар гынабын. Бөрүс буоллаҕына хаамай аламааһынынан дойдуга баай өрүс. Уал туончаһыл промышленность эһиги киттиппэт диигит, бөрүһү дэлби киттитэн кэллэ. Уонна аламаас баҕаны хостууллар, аҥаардастыы ылаллар. Ото бөрүһү чөлүгэр түһэр диэни ким даҕаны токкуйдаабат. Сөп, махтанабыт. Марха үрэҕин үөрэтии да? Зинаида Егоровна, аха. Марха үрэҕин үөрэтии бу министерство былааныгар бар. Онно биһиги туох конкурс биллэрэммит научный учреждениялар кыттаннар ол экспедиционный изучение оҥоруохтаахпыт быйыл уһатты сылга. Именно Марковекка. Көрөөччүбүт туох диэн ыйытар? Ити биһиэхэ промышленность аҕыйах диэтигит диэн ичэй көрөөччү илэ хабаналар буоллаҕа дии. Оттон баҕар сөптөөх хомуруйуу диэн курдук буолуон сөп дии. Ону буоллана промышленность айгыраппат диигит биһиги Марха өрүспүтүгэр хаппаас баһаам диир, өссө даҕаны алтуон чаһыл хостуохтара диэн билгэлииллэр диир. Ону ити ким да ол алдьанарыгар аахайбат диэн кинэтэр. Итиннэ этиэххэ сөптө. Марха өрүскэ улахан үс горнообогатительный комбинат турар. Айхал, Удачный уонна ити Накын. Накын Ньурба. Аха Ньурба иһин. Итиннэ буоллаҕына билиҥҥи туругунан биһиги институппут үлэлээбитэ уонтан тахха сыл буолла. Ол курдук Айхала Удачнинский промышленный узел диэн ити улахан Марха баһыгар баар промышленный зонаҕа үлэлээбиппит эмиэ уонтан тахха сыл буолла. Ол түмүктэринэн түмүктэрин көрөр буоллахха манна уларыйыы баар айылҕата кээһэнии. Но Марха өрүс барыта алдьана илик. Ол туһунан кэпсээмиэххэ наада. Именно ити промышленный объекттар баар сирдэригэр онно улахан хамнааһыннар бааллар. Үүнээйитэ, почвата, кыыла-үөлэ уонна уута, уу харамайа. Ити Накын бассейна уонна Удачный куорат турар онно баар объекттар Далдын бассейна, Сытыкаан үрэҕэ, Уонна ити Марха баһыгар баар ол айхал турар сирэ именно. Көрөөччүлэр үрдэҕин долгуйаллар биллэн турар экология диэн хас биирдии киһини хаарыйар буолла. Дьэ үрдээх бу WhatsApp-ка итии бөҕө киирэр. Куорат канализацията Өлүөнэ өрүскэ түһэрэ кырдьык дуо уонна тыа сиринээҕэр куоракка ордук экология айгыраабыт дуо диэн көрөөччүбүт долгуйбут. Ыраастыыр станция бар. Куорат бу дьиэлэрин канализационнай стоктарын ыраастыыр станция биологическое очистное сооружение бар. Ол аата напрямую түһэр хуох билигин. Холобура буоллана бүгүн Сунтаар улууһун айылҕа харыстабылын инспектора ыалдьыттыыр биһи студиябытыгар баҕар Сунтаар улууһугар оннук буолбатаҕа буолуо мин сылдьыбатаҕым ыраатта буолла. Тус бэйэм бэлиэтээһимминэн хас биирдии нэһилиэккэ киирээри гынныҥ даҕаны эйигин алдьаммыт тыраахтар араамата эбэтэр алдьаммыт тыраах массыына араамата эҕэрдэлии көрсөр. Ити хас биирдии нэһилиэккэ баар көстүү сөп. Итиннэ күн бүгүн туга этиэх сөп. Уонна ол эрэн Сунтаар улууһуттан кэлэ сылдьарыҥ быһыытынан нэһилиэк бүгүн биһи куорат кыһалҕатын таарыйабыт. Холобура кыһалҕа баар диэбит дии. Ити Өлүөнэ өрүскэ түһэр канализациябыт буоллун, Бүлүүлүүр суолга турар бөх тоҕор свалкабыт буоллун. Улууска өссө улахан кыһалҕа баар дииллэр. Ити ити трактор от буолан тимир тололлун диэн аттыбыт интикабыт. Ити вопрос би туох анал хир анаммыт хир көрөммүт онно бартын мунньа турабыт билигин. Пока ону те вопроса көрүллэлик. Онто деканализация сток киддээҕи вопроһыгар буолланан ти улуус администрацията наһаа үчүгэй үлэлии олорор. Бу кэнники былырыыҥҥаттан саҕалаан быйыл айылҕа харыстабылын сылыгар миллион миллион суммалаах канализационное очистное сооружение диэн киириэхтээх. Ити киирдэҕинэ ити кирдээх уубут кыаллыахтаах. Ити вопрос уонна биллэн турар свалкабыт нагрузката күччүөхтээх. Оччо билин кыһалҕа бар. Аты кыһалҕа хаһан баар ба экология вопроһугар. Ити особенно отход вопроһугар бу биһигere биһигere улуспутар буолбатах хас биирдии нэһилиэнньэлээх пуунга бар. Ол гынан биһиги улуус сиринэ өптөөх дьаһаллар ылан үлэлии олорор. Ити билигин эппитим курдук ити жидко отхоппутун уже баһарылар быһаарар боппуруоска уже киирдибит быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Оттон тугу холобура бэлиэтиэххитий ити этиилэргэ колоро күөллэри чинчийэр ити Өлүөнэ өрүскэ түһэр дуо диэн көрөөччүбүт долгуйуута эмиэ хөп курдук. Ти олоро нэһилиэктэргэ ол хайдаҕай уонна мин аабар кыра дьоҕус нэһилиэккэ бөх сыыс кыһалҕата баҕас баһарыллыах курдуга. Ото кыра бөһүөлэктэргэ ити быһаарыллыахтаах ата. Дьигинэн бэйэлэрэ дьаһанан дьаһалтан дьаһалта дьаһалыннахтарына билигин кинилэргэ били тус туһунан даже мунньар миэстэлээх иин дьоннор буолла. Онон тус туһунан мунньан баран, холобура манна кэпсэтэн баран, ол таарыйа кэлэр туохтарыгар манна аҕалан быраҕан биэриэхтэрин иһин сөп этэ буолла дэһэ. Ол иһин ити дьаһалтаҕа хайаан да наада диэн. Мин эмиэ кыратык иннэ эбэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги Амма кырдалын организацията сүрбэ түөрт нэһилиэги кытта үлэлээн олоробут. Сүрбэ түөрт баһылыгы кытта үлэлээн олоробут. Онно киһи бэйэтиттэн наһаа улахан тутулуктаах. Бу нэһилиэк баһылыга. Бэйэтин бу төрүттэн, бу сиртэн төрүттээх ыччат буолар. Ону биир киһини мин холобура холобур туттан этиэхпин баҕарам. Биир бөһүөлэккэ эмиэ маннык тыын боппуруоһунан күннээҕи кэпсэтии сааскы кэмҥэ свалка боппуруоһа күүскэ тура сылдьыбыта. Манна администрация үлэһиттэрин кытта тиийэннэр бу быраҕыллыбыт свалка таһынааҕы территорияҕа ыһыллан тоҕулла сытар бөҕү оҕолор тэтэрээттэринэн, справкаларынан выявляйдааннар оннук туохха кытта тиийиллибит. Ол кэнниттэн булан этибит үтүө холобур буолар, биһиги холобур этинэн макырдалыгар этэбит. Уонна олох чэнчистик. Биһиги өбүгэлэрбит сахалар наһаа ыраас чэнчис дьоннор этэ. Уонна билигин итинник дьаһанан олорор нэһилиэктэр суох буолбатахтар бааллар. Холобура Таатта улууһугар ити Чычымаҕы, Чымнаайыны олох киэн туттан ааттыахпын баҕарабын. Республика биир бастыҥ ыраас нэһилиэктэрэ киирэллэр. Онон итиннэ бэйэ бу ыал бэйэтин тэлгэһэтиттэн хайдах дьаһанан, тэринэн, чэнчистик көрүнэн олорортон, оннук бу нэһилиэк, оннуттан улуус, оннуттан республика. Билигин бу Амма ыччатын Кырдалын ыччата диэн общественнай хамсааһын бу кини туох үлэни хамнаһы тэрийэрин хаартыскаҕа эмиэ көрөөччүлэр көрө олороллор. Онон дьэ ити туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит итинник тэрээһиннэр, акциялар дьэ туох көдьүүстээхтэрин туһунан. Онтон билигин көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр үтүө киэһэнэн. Улаханнык саҥарар баһаалыста иһиллибэт. Алло. Истэбит саҥар дорообо. Дорооболорун, мин ыйытыахпын баарабын бу эрэһиинэ көлүөһэлэр массыына туохтара эрэһиинэ покрышкалар диэххэ диэ этилэр бүтүннүү быраҕыллан быраҕылла саталлар кирхаах буоланнар ону переработкалыыр тэрилтэ баар да эбэтэр переработкалыахха сөп деген ыйытык бара. Сөп, сөптөөх ыйытыы. Ити реклама ыйытыыга реклама кэнниттэн хоруйдуохпут, көрөөччүтүгэр махтанабыт реклама кэнниттэн салгыы биһи биэрэбитин көрөөрү. Олох үһүгэр биэрии салҕанар көрөөччүбүт эриэн кэлэн эрэһиинэ массыына көлүөһэлэрин хайдах туһаҕа таһаарыахха сөбүй диэн ыйытар итиннэ дьэ хоруйдуоххай. Ити аныгы киһи билигин туттар тэрилэ массыыната наһаа элбээтэ. Ити наһаа сөптөөх боппуруос. Ити иннэ наһаа биллэр мировой технология бар. Холобур ити эрэһиинэ көлүөһэтини ылан иккистээн көлүөһэ оҥоһуллубат, тоҕо диэтэргин хаачыстыбата куһаҕан мөлтөх буолар. Ол иһин билигин Европа дойдуларыгар итини илдьиритэн баран илдьиритэн баран суол оҥоһуутугар туттуллуохтаах. Ол курдук холобура бу биһиэхэ суол оҥоробут диибит асфальбытын. Итиннэ кэпсэтэн техническэй условиятыгар киллэрэн 10 дуу бырыһыан, 20 бырыһыаҥҥа диэри, оннооҕор 30 бырыһыаҥҥа диэри тардан холобура таһааран бу резинаны туттуохха сөп суол оҥоһуутугар. Биһи суолбут ииспит наһаа куһаҕан, асфальбыт. Бу наһаа үйэлээх буолуо этэ. Ону хайдах даҕаны бу биһиги ити технологияны холобура правительство өйөөн, биир эмэ предприниматель ылсан оҥороро уонна үлэлиирэ буоллар кырдьык даҕаны бу наһаа туһалаах буолуо этэ. Холобура биһи билигин асфальт оҥоһуутун технологията урукку курдук бу сиэмэнинэн, гудронунан турар дии. Онтон гудронун основата иһин биир ити эрэһиинэ дьиҥинэн. Оттон дьиэ усулуобуйатыгар киһи холобура бэйэтэ ону илдьиритэн дьиэтин таһыгар кутан иин оҥостор оҥостуон сөп чааһынай киһи ол гынан баран бу резинаны илдьиритэр наһаа ыарахан итиннэ сөптөөх үчүгэй массыыналар наадалар. Маны сыаналаан көрөр, илдьиритэр, кыратык температурнай да обработканы оҥорон ылыахха сөп. Хайдах кини ити биһи этэбит пластиковай отход диэн ити бытыылкалары эмиэ илдьиритэн асфальт суолугар кутуллуохтаах. Холобур ити технология биһи дойдубутугар киирэрэ буоллар, тем более биһиги бу ирбэт тоҥ уонна ыарахан условиялаах сирдээх иирэр, тоҥор, алдьанар асфальтга олоробут. Ону холобура инник киирэрэ бу хамсыы турар. О хамсыы турар условияҕа наһаа үчүгэй ити технология. Ити Канадаҕа импортер киирэн турар биһи курдук условиялаах дойдуларга. Өссө биир ньыма быһыытынан теплица туһаныахха сөп диигин да? Ханна баҕарар туһаныахха сөп. Бу киһи хайдах хаһаайыстыбаннай өттүн, биһи сахалар бу хайдах эрэ кыайан хаһаайыстыбабытын көрбөппүт диэн мин сыаналыыбын. Күрүөбүтүн, хаһаабытын барыта алдьанан турар, ити кырдьык да тыа сиригэр сылдьан киһи наһаа хомойор. Уонна мин бу улуус баһылыктара тоҕо бу свалкаларын күрүөлээбэттэрий диэн толкуйдуохпар диэри. Хаһан бу күрүөлүүллэрий диэн этиэхпэр толкуйдуохпар диэри бу бу манна улахан олохтоох нэһилиэнньэ бэйэтэ саланыахтаах. Бэйэтин дьиэтин-уотун көрөн, дойдутун көрөн боростуой вопрос дьигинэн ити. Сүрэхтээх, кырдьык да бутулалыыр эйгэбитин көрүөххэ диэн сананнахтарына үлэлиэхтэрин, хамсыахтарын сөп. Сергей Макарович, не туга этиэххиний? Холобура, туох миэрэҕэ тардыллыахтарын сөбүй? Бу этэбит биһиги бөҕү мээнэ ыһыы тоҕуу ити холобура нэһилиэккэ баарын биэриһэ аҕалын термиэтин аһарбыттара. Кырдьык, памперсы мин элбэхтэ көрөөччүбүн ойуурга тыаҕа сылдьан. Свалка мусора не установленных местах тем более, того Российская Федерация КОАП аҕыс икки статьянан бес мээктан хагалаан ыстаапыныахтарына дуоҕанастаах диэн бар уонна юридическай диэн эмиэ бар. Инна миэрэ бар. Онно инниги биһи элбэхтик туттар статьябыт аҕыс икки диэни. Төһө эһиги миэрэ атардаҕаты улуускут олохтоохтору? Нарушение бар булланан бэһаттардылар. Биһиги биһиги тоһоккунан ыйдиир. Быйыл быйыл күһүстэн тахха нарушение туохтан араас көрүҥ аңгада сити отход болбатах. Миэрэ тардыллыбыттара. Бу кэпсэтэр бүгүҥҥү кэпсэтэр кыһалҕаларбытыгар уопсайынан дьиҥэр экология диэн өссө төгүл тоһоҕолоон көрөөччүлэргэ этиэххэ бөх сыыс эрэ кыһалҕата буолбатах диэтибиттэр. Ол гынан баран буоланнартан ин биир киһи чугас кыһалҕаны таарыйа турар буолла. Диэн онон буоллана общественность оруола туох буол хайдах буолуохтааҕый маныаха? Миханавар саамы бастакы ырдаты үлэтэ барыахтаах диэн. Ырдаты үлэтэ күскэ бардаҕына дьон элбэх дьон билэр буоллаҕына ол ошо билигин страп туһунан кэпсээтилэр. Ол дьон ханнык страпка мен тардылыахпын хөбү диэн биллэҕинэ уже толкуйдан төһө бээтэ он атын дьону көрө диэн хөп. Бу билигин, например, Татарстан опытын көрдөххүнэ, кинилэр эти плата за негативное воздействие на окружающую среду диэн бар. Хөп. Онно кинилэр ол бээлэрин истэринэн уже закон ылыннар. Например, ханнык эрэ киһи туох свидетель буоллаҕына, ол ону через суд бартын дакаастаннаҕына, кини фото-видеофиксация оҥордоҕуна, киниэхэ онтон премия төлөлүллэр. Төлөлүнэр. Ол иһин оннук же туох биһиэхэ киирэн хөптө диэн мин этиэн баҕарабын. Тем более министр природных ресурсов и экологии Донской Сергей Ефимович ону өйөөбүтэ. Оны көрүөххэйин диэн хайдах бу Российская Федерация үрдүнэн ол закон иһин быһынан кириэн сөп туһуохту диэн. Билигин ол аны үлэ бара турар. Ары онну киирдэҕинэ михана барыттан мотивация диэх қойып дьоҥҥо биир ол донос тем буолбатах биһи мир айылҕа харыстыбылыгар диэн онон бииргэ үлэлэһиэхтээхпит дии Общественный инспектордар институттара эмиэ быйылгаттан хаҕалаан үлэлээн эрэр. Олаатта улуус аайы общественный инспектордар диэннэр баар буолдулар. Олор эмиэ холобура бээлэри ис дууһаларыттан бээлэри кыһалланнар бу айылҕабыт алдьамматын кэһэммэтин диэннэр эмиэ оннук үлэни ыытыахтарын сөп. Онно эмиэ ол даже премия эмиэ көрүллэр. Народная дружина диэбит курдук буолла дии. Оннук общественный инспектор диэн ааттанар. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн? Алло, добрый день. Үтүө киһинэн? Тебин туох ыйытылаахпын бу дьиэни туттарга холобура тыаттан маскардан киллэрэннэр оттон холобура тутталлар дьиэ. Онно улаана киһи шлакоблогунан холобура туттарыгар хайдах аһыны көрөҕүтүй уонна холобура республика ону өйүө дуо диэн боппуруостаахпын. Маһы ойууру харыстаан тааска көстөхпүтүнэ хайдах буолуой ону өйүүр туох эмит программа баар буолуон сөбө эбитэ дуу инньэ туох этии курдук баар буолуон сөбө буолуо инньэ хайдах сыһыннаах Индивидуальнай дьиэ туттутугар өйүүр социальнай программалар бааллар. Кини ханнык баарар материалтан тутуон сөп буолла. Онну бэйэтэ холобура ол шлакоблок тутар кыра мини-заводтар диэннэр бааллар. Оннугунан холобура кини шлакоблок оҥорон тоҕо туттуоҕун сөбүй. Туттуон сөп. Онно эти предпринимательство өттүгэр быйыл холобура дойду да президена биһиги да Ил Дархаммыт бу предпринимателлэри өйөөҥ диэн биһиэхэ хадааччы туруорар холобура. Оннук оннук кинилэр туттар буоллахтарына хайаан даҕаны оннук социальнай көмөҕө түбэһиэхтэрин сөп буоллаан сөп. Холобура буолана улаата кини бэлиэтиир буолла дии. Биһиги ойуурбут хаһаайыстыбата бу маннык дьиэ туттарбыт хас биирдии киһиттэн ыал дьиэлээх буолуо, мас дьиэлээх буолар тыа сиригэр. Оччотугар били тутуу материалын быһыытынан мас ойуур алдьаныыта эмиэ кыһалҕаны үөскэтэр буолла дии. Ону тикини хөптөөх оҕус хайысханан ыйытар була көрөөччү диэн. Шлакоблок үчүгэй бөҕө буолла. Холобура туох эмиэ тугу сертификацияны барбыт игин материалларынан оҥоһуллубут игин буолуохтаах. Оны особенно то дьиэ аллара этээһигэр игин холобура тыа сиригэр олох үчүгэй буолла. Баһаартан игин кэм туохта көмүскэллээх курдук. Ото атак буолла биһи мас дьиэҕэ олорор дьон били это наше достояние диэби курдук салгыннаах үчүгэй тыыннаах мас дьиэҕэ олорор диэн дьол буолла. Дьон бары биһиэхэ ордугургуллар диэ холобура театрар ол дьоппуоннарбыт иҥиннэрбит аата баай да дьоҥҥут мас дьиэҕэ олороҕут диэн эптэ. Онон ити эмиэ икки өрүттээх. Ону буоллаҕына мас дьиэҕэ олорор дьон ото биһиги мас дьиэбитин били аныгы үйэҕэ оннук маннык материалынан бүтүннүү сабан кэбиһэн бараммыт тыыммат оҥорон бэһэбит, онон ото шлакоблогунан туттубуппут ордук курдук. Сөп. Биир бу түгэни бэлиэтиэхпин баарым көрөөччү хоруйар үтүө киэһэннэн отходу көрүҥүнэн харчыга тутар пууннар наадалар дии саныыбын. Урут били өстүөкүлэ бытыыккалар туталларын курдук диэн. Ону тоҕо билигин өстүөкүлэни туппат буолулар диэн. Оттон мин маннык этиэхпин баарым. Осуйунан этим бөҕү сыыһы бөҕү хомуйуу заводтар да бааллар, сортировка кииннэрэ, переработка заводтара. Олор буоллана холобура тэрийэр киһи көһүннэҕинэ кини бэйэтин бэйэтигэр маннык туох көрдүүр буоллаа дии. доход наада болла ди киниэхэ. Ол иһин буоллана нерентабельнай диэнэр холобура биһиэхэ нэһилиэнньэбит аҕыйах. Биһиги бу Саха сиригэр. Кэлэр бөхпүт холобура атын миллионнай куораттардааҕар аҕыйах буолла ди. Ол иһин собуот туттахпытына баар бөхпүтүн батын бээтин кыанан ииттэр кыаҕа барта хаччыга холобура ол бөҕү тутар буолла ди. Онтон аҕыйах бөҕү туттараллар завода простаивайдан хаалан сөп. Ол иһин инник түгэн эмиэ биһиги биһиги бу именно биһиги республикабыт территориятыгар оннук түгэн бар. Онтон иккиһинэн буолана тиэйэн идьэн туттарыы бар буолуон сөп. Холобура бу хаста сыллаах министерство үлэтин түмүгүнэн Арктикаҕа тиксиигэ Хэбиэскэй Союз саҕаттан тиэллэн баран били Арктиканы освоение хаҕана тимир бочкалар, тимир бөх сах бөҕөтө сытарын ону тиэйиигэ туруорсан дьэ биһиги федеральнай хаччыны холобура ылар буолдубут дии. Ол ону холобура хомуйан аҕалан, тиэйэн аҕалан, Дьокуускайга аҕалан баран өссө дальше Россия регионугар переработкаҕа туттарыахпытын наада. Онно сүрдээх элбэх хаччы барар. Көрөөччүбүт санаатын үллэстэр, бюджеттан ботуччу оҕус үп көрүөххэ наада уонна чааһынай техникалаах дьоҥҥо бөх тиэйээһиҥҥэ оннук хаччы көрүллэр эбитэ буоллар, муниципальнай тэриллиилэргэ диэбит. Бөх тиэйээһинэ былдьаһык буолуо этэ диэбит. Оттон холобура ол тиэйээһиҥҥэ, холобура ол тикситтэн тимир тобоҕун тиэйиигэ 200-тэн тахха мөлүйүөн хаччы көрүллэр. Онон биирдиилээн билим көрөөччүлэр кыһалҕаларын хуруйаллар, холобура нэһилиэккэ ити тугу хэппэрээдэр үүтүн ойуурга куталлар, ол ынырык сыты сымары, сахсырҕаны ыһар, кинини туох этиилээхтэри диэн, сыбаалкаҕа дьэдьэн наһаа хойуутук үүнэр кини уоҕурдуу буолар дуо диэн ыйытыылар бааллар. Онон олоро күн бүгүн кыһалҕа баарын көрөөччү бэлиэтиир. Сөп уонна араас этиилэри билиһиннэрэллэр. Ол гынан баран дьэ биир түгэҥҥэ тохтуохпун баарым. Холобура, хас биир биһигини ыстыраап эрэ куттуохтаах дуо диэн курдук. Киһи ыстырааптаннаҕына ол миигин ким эрэ батыһа сылдьан видеоҕа уһулан баран ханна эрэ дьон үҥүстэҕинэ бэйэбэ одобун тардыныахтаахпын диэбит курдук. Ол гынан баран киһи холоро япониялар оҕону кыра эрдэҕиттэн хайдах бэйэни көрүнэргэ үөрэтэллэр. Эп гигиена диэн буоллаҕа диэн учуутал эттэххэ. Онтон биһиги тоҕо экология бу культура быһыытынан сайдарыгар турууласпаппытый? Мен онно туох диэм этэ диэн. Тоҕо биһи оннук үлэ ыытыллар. Ыытыллар. Потому что маны туох диэн. Хаччы үп көрүллэн ичи школаларга ген экологическай лааҕыр ген диэн бар. Биһи учуталбыт чулуу киһибит Соломонов Никита Гаврилович диэн ол дьаһайыыга бастакы барбыта школаҕа, например, блин, эти научно-образовательный программа «Шаг будущее» диэн бар. Хөп, сайыны быһа экспедиция оҕолору кытта сылдьан иннэн туохтаан. Те биолог бары буолбаттар кинилэр атын атын тугут. Зато кинилэр онно үөрэнэллэр, что кумааҕыны ойуурга быраҕымыахха наада бу. Зато бу үүнээни кини сирэйгэ билэрдэр маннык бу хамсыы харамай баар игин диэн ити экологическое воспитание диэн. Улаатан бараннар ити оҕолор кинилэр уже хаһан даҕаны туохтуохтара суоҕа диэн ну, куһаҕаны экологияҕа оруохтара суоҕа диэн. Хөп, оннук воспитание ыытылдан, онтун баран, онтон кинилэр бээлэрин оҕолорун диэн. Илин биһи Саха сирбит как раз вот самый бастакы это регион Россияҕа. Ону туохтыыр. Ыччаттартан ыйытыахпын баарабын. Ыччаттан. Ити үөрэх холобура эһиги билин реклама барар буоллубут. 30 секундинэн ол кэнниттэн халгыы мин ыччаттартан ыйытыаҕым ити үөрэх эһиэхэ дьэ төһө көдьүүстээҕий уонна олоххутун эһиэтини кытары сибээстиир баҕалааххыт. Ону кэпсэтиэхпит көрөөччүлэр күөх экраннаргытыттан тэйимэҥ. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Бүгүн биһиги экология кыһалҕаларын сүрүннээн кэпсэттибит уонна оттон киһи экологияҕа сыһыана, культурата диэн хайдах буолуохтааҕый диэн. Ол гынан баран дьэ бүгүн ыҥырбыт ыалдьыттарбыт уопсайынан Саха сирин олохтоохторо наһаа оннук быстар мөлтөх таһымҥа олоробут диэн этиини кытары сөбүлэспэттэр. Онтон эдэр дьон санаатын истиэхпин баарабын. Эһиги ора идэҕитин тоҕо маннык эйгэҕэ таллыгыт уонна бүгүн кэпсэтии түмүгүнэн эһиги туох анаалар этиэххитин? Мин бэйэм буоллаҕына Эдьигээнтэн төрүттээхпин, Өлүөнэ өрүскэ улааппытым. Ону дьонум буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн бэйэлэрин кытта булка, балыкка илдьэ сылдьар буоланнар, били хайдах айылҕаны, айылҕаны кытта хайдах сыһыанныахтаахын кыра эрдэхпиттэн үөрэппиттэрэ. Онтон бу оннук улаатаммын география предметы сөбүлүүр буолбутум. Оннук гынаммын бу географияны таптааммын маннык эколог диэн специалист буолуохпун баҕарабын диэн үөрэнэ киирбитим. Туох ханаана тиэххини холобура бүгүн биһи төһө хайысхаларынан кэпсэттибит. Ити бар кыһалҕалары ыйдыбыт. Эн олора тус бэйэн туох эмит ньыманы дуу, этиини дуу этиэҥ этэ да? Ага. Экологический болан воспитание, конечно, кыра кыра даҕаттан берилер хэп. Бу билим биһи улааппытын кэннэ, конечно, биһитин ким даҕаны ылан ол анук кынын, маннык кынын диэн этер ким да этер кыаҕа суох эппиттерин да иһин биһи тынык үчүгэйдик ылымматыбыт буола диэханыбын. Ол иһин кыра дэхтэриттэн бөҕү хадьах хадьах хомуйар хомунарга онук барытын үөрэтиэхтэрин наада дьаһаныбын кыра дэхтэриттэн. А так оскуолаларга билигин десаатартан даже бар. Биһи бу студенттар хотрутааты конференцияҕа дьыппыт. Ону ула начальный класс оскуолалар оҕолоро үчүгэй баайдык бумааҕаны хайдах туттарга, макулатура ханна хомуйалларын билэр этилэр. Ол иһин кыра дэхтэриттэн билин уже эти үлэ барта бара тура диэн этих-маарын. Аха. Оттон ким эмит этиэ дуо атын ыччат наардыыр диэн биһиэхэ хаһан эмит кыаллыа да бөҕү наардыыр. Олора кумааҕыны атын бөххө пластик бытыылканы атын бөххө биһиэхэ ол тоҕо билигин хуох буолла. Дьэ атын регионнарга да көрдөххө атын омук иһигэр көрдөххө баар диэн оннук. Үгэн ол биһиэхэ тоҕо кыаллыбатый дии саныыгытый уонна хаһан эмит ол баар буолуо да. Атын биһи динардаһын диэн буолуо дии. Аха, чугас тутар микрофон. Биһи проблема диэн медиахын баарабын биһиэхэ били айылҕабыт киэҥ буолан дуу, хайаан дуу ресурсаларбыт элбэх баалар. Ол иһин били киһи били өйүн санаатта туох оҕус маннык нэлэгир оҕус туйахха дуу, өлүһүн били туохха бартыгар маннык сыһаннаһар диэн. Ти проблемата тиэхэтэр диэн дыыбын. Отун биһиэхэ оннук если проблема бар буоллаҕына, оннук наардаһын кэлиэ дуу диэтэхэ вопрос кэттэхэ Дьигинэн ити барда руководство үчүгэйдик хаҕалаан иилээн хаҕалаатаҕына нэһилиэнньэ ону көрөн интерес интириэһиргээн хайаан маннык энтузиаст дьоннор көстөннөр итини эрэ хайаатахтарына туох наардааһын сортировка туга барыа диһаныгын энтузиазм именно. Ол аата дьон өйө санаата уларыйыахтаах. Оннук диһаныгын. Тоҕо диэтэххэ биһи бу дьиинэн айылҕа үчүгэйдик сыһыаннаһаан диэн буоллаҕына бастакы очерет киһи бэйэтигэр үчүгэйдик сыһыан туоҕа сыала хоруга диэн оннук бэйэтэ тулалыыр эйгэтэ үчүгэй буоллун диэн киһи бэйэтигэр же интерестээх буолуохтаах тоҕо диэтэххэ ол ханнык эрэ кыыл үчүгэйдик олордун диэн буолбатах а киһи именно били хайыр буоллаҕа дии бэйэтэ хайыр тулалыыр эйгэтэ үчүгэй буоларын курдук хайыр дьулуһуохтаах. Ити мин абар хаама сөптөөх бэлиэтээһин оҥордо студент туох диэн. Биһиги били хирбик киэҥ эбэт буолан оннук кыһалҕабыт суох буоллаҕа дии. Онтон атын норуоттары дойдулары көрдөххө били хас биирдии квадратный метрэ кинилэргэ туһаҕа тахсыахтаах диэн онно онтукайдарын бээлэрин бас билиилэрэ буоллаҕына ону харыстыыллар. Да, онно главное это спрос баар буоллаҕына дьэ барыта оннук киириэ. Билигин даже көрүн дии цветной металл хомуйаллар диэки. Манна куорат таһыгар даҕаны, деревня таһыгар даҕаны биир да алюминиевай бробулуоха булуом суоҕа оннатын цветной металл. Спрос бар, хомуйаллар, туттараллар бүттэ. Билигин ырыынак үйэтигэр олорор буоллахпыт дэ. Ол иһин буоллаҕына барыта хаччыттан кэлэн иҥнэ турар, эбэтэр буоллаҕына ол урукку курдук наһаа общественный үлэнэн эрэ олоруохтарын баҕарбаттар дьоннор. Все-таки үлэлэрэ туох эрэ эппиэттээх буолуон баҕараллар буолла. Ол иһин буоллаҕа дьэ онно били туохтаах кэрийэ сатыыллар. Ону то бу биһиги оҕолорбутун кытта ол туох баар бу куорат таһын барытын ыраастыы сатыыбыт. Ыраастыыбыт, ыраастыыбыт. Эһиилигэр кэллэхпитинэ син биир соччо дьэ эмиэ сытар буолар. Хөп, ол гынан баран все-таки этиэххэ наада биһи бастакы сылларбытыгар о 25 сыл анараа өттүнэ диэбит курдук ыраастыырбытыгар биэстии алталыы камааһы биир сиртэн хомуйар буоллахпытына билигин сүүрбэччэ отучча куулу хомуйабыт. Онон син аччаата диэн этиэххэ наада. Уонна буоллаҕына ыраастаммыт сири дьон харыстыыр. Син ити билигин бэйэ Сашабыт эппитин курдук, холобура киһи бэйэтэ тулалыыр эйгэтэ ыраас үчүгэй буолуон баҕаран, онно үчүгэйи оҥосто сатыыр буоллаа дии. Ол иһин буоллаа бэйэм эти арааһына ол поделка иҥин оҥотторо сатаан оннук маннык туохтартан дьоҥҥо үөрэтэ сатыыбыт дии. Хас эмэ сыл уонна били биллэр баҕайы арааһына технологиялар бааллар, ол же бэҕэһээ биир ровно кэпсэтии буолбутугар били чиэр ноһуому бөх дииллэр диэн. Ноһуом диэн көмүс. Уоҕурдуу. Уоҕурдуу. Хөп онно ол дьэ тем более чиэрбэннэнэн оҥорор буоллахына өссө олох үчүгэй диэн балар балла. Онон итинник боростуой технология олох киирэн иһиэхтээх балла элбэхтик. Уонна боллаана ол Ол же чербан холобура ону баны бартын суох оҥорор. Аны үчүгэй баайыты оһох оҥоро сатыыр холобура биһиэхэ Степанов Валерий Егорович диэн киһи баара. Ол оһоҕу олоххо киллэрбит киһи. Дьон ити өйө-санаата сайдан, бэйэтин тулалыыр эйгэтэ үчүгэй буоларыгар ото кыһаллан Мин ити уматары даҕаны улаханнык боппоппун, холобура кыра-кыралаан уматтахына ону айылҕа кыайар. Ото эн биир сиргэ аҕалан барытын ону уматтаххына, онтугун ынырык дьаабы буолар буолла. Ол иһин буоллаҕына, ити тем более оһохтоох сирдэргэ бу олох бөх диэн аҕыйах тахсыахтаах. Сөп. Биир көрөөччү наардааһыны күүскэ киллэриэххэ наада ыалларынан туспа диэбит оскуолаларга, тэрилтэлэргэ, уулуссаҕа. Образовательнай үөрэтэр маастар-кылаастары ыытыахха уонна бэрэбиэркэлиир полиция диэбит курдук баар буолуон наада ыалларынан сылдьан ордук диэбит. Ону теми этии эмиэ тоҕостоох буолуон сөп. Бу көрөргө курдук көрөөччү мин бүгүн холобура үрдээҕин хэргээтим. Көрөөччү маннык туора туран хаалбакка хас биирдии киһи дьиҥэр дууһата ыалдьар буоллаа дии. Ол гынан баран хас биирдии киһиттэн тутулуктанан эмиэ таккыталыыр түгэннэр бааллар буолар. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиигэ ити көрөөччүлэрбит кыттыспыттарын бэлиэтиэххэ наада. Онон туох диэн хоруйбут биир көрөөччүбүт. Эдэр дьонтон ыйытыам этэ диэбит ыччаттартан эһиги туох ньымалары бэйэҕит бэлиэтиэххит этэй диэбиттэр туох диэн. Бу бөҕү иккистээн туһаҕа таһаарыыга диэбиттэр. Баарын диби вопрос бар эти холобур покрышкалары туттааһын диэн. Дьиҥэ ити үчүгэй баанньыма дьигинэн холобур мен билэрбинэн ити детскай площадкаларга эти холобур дорожкалара буоллун, холобур дьиэ тэлгэһэтин иһигэр буоллаана кырамандык киһи биле хаама сылдьарыгар били кыра дорожкалары оҥорорго эмиэ туох технология бар. Дьигинэн омук иһигэр оннук готовай туохтар бааллар дьигинэн оборудование Ол буоллаана туох целиком холобур хаста туохтартан турар уонна буоллаана биир маннык комплекс холобур ол хайыр уматар хайыр кырыппалыыр хайыр бартын биир маннык оҥорон таһаарар маннык туохтар дьиҥинэн бааллар уже массыыналар туохтар бааллар бэлэм ону дьиҥинэн то биир метод уонна буоллаана или туох кэнники бириэмэ туох Олох хайдан буоллаана имкултуура элбээн эрэ хэп. Холобур, офиснай туохтартан. Итиннэ буоллаана туох ньыма Ити эппити истибитен буоллаана горный улууһугар ити холобур туалетный бумага оҥороллор хайыыллар. Ити эми ити ол үчүгэй холобур буолар буолаа биһиэх холобур бу дьоннор бу тыа иһэригэр бу куоракка да буолбатах тыа иһэригэр бу маннык тугу мунньаннар хайааннар тугу эрэ оҥорон таһаараллар диэн ити биир эмиэ туох үчүгэй баҕайы пример. Ньыма диэн бэлиэтээтим. Өссө ким Ити ханааларга эбиэти? Биһиги биһиги өссө арааһынай технология элбэх. Туох да сүрдээх элбэҕин биһиэхэ биһиги бу уже быйыл сэттис сылын ду ол отходы в доходы диэн конференция ыытабыт дэ. Ол иһин билигин биһи туох бу эфиринэн туһанан туох баар киһини буку барытын кэлэҥҥит биһи выставкабытын көрүҥ биһиэхэ бэйэҕит этиилэргитин киллэрэн кыттын диэн ыҥырабыт. Биһи итини били сир күнэ диэн муус устар 22 күнүгэр ыытабыт. Олох били хайаан даҕаны ол иһин буоллаҕына куруук постоянно биир кэмҥэ аны ол кэмҥэ холобура били сайсары күөлбүтүн ыраастыыбыт ол кэмҥэ ол быыстапка буолар уонна дьэ ол онно дьэ бу оҕолор диэн бу ыччат диэн бу уопуттаах дьоннор диэн киһи барыта бэйэтин технологиятын көрдөрөн этэн бу манна кыттар. Онон биир быйылгы дьыллаах бу экология дьылыгар бу улахан туохпут ол буолуохтаах. Турунан туран хамсааһыммыт. Тэрээһин буолуохтаах. Тэрээһин буолуохтаах. Саргылаана не киэҥ буолуо. Түмүк ханаа курдук туох диэн. Бу маннык акциялар, тэрээһиннэр төһө көдьүүстээхтэр? Итиннэ бу курдук этиэхпин баҕарам. Ити территория туһунан эттигит, холобура үрдэ улахан территориялаахпыт ол иһин ити итиннэ кир-хах тахсыытыр элдэр сыһыннаһыы диэн мин сөбүлэһиэхпин баҕарбаппын. Сиэр быһыытынан биһиги ол биир киһиэхэ хас гаа тиксэринэн онон оччоҕуна бу бачча иһири киттитиэхпин сөп диэн өй-санаа олох киириэ суохтаах. Ити бастатан туран. Иккиһинэн туох барыта кып-кыратта хаҕаланар биһи общественнай организациябытын тэрийэрбитигэр хобу курдук диэн хаҕалаабыппыт. Эбэҕэ Амма эбэҕэ туох исследование курдук оҥорбута. Биир пятницаҕа 300 тахха массыына киирбитэ. Онтон аҥара кэриҥэ фургоннар аҕысты киһилээх. Онтон субуотаҕа өрөбүлгэ дьон отпускнойа бу купальный сезоҥҥа төһө элбэх киһи киирэрий? Онно олох боростуойдук маннык хаҕаламмыта. Кытыыга кэлэн барытын ыһыы-тоҕуу диэн буолбатах эрээри баар этэ. Биирдилээн оннук иэнэр ыччаттар боростуойдук этэллэр. Бу биһиги аһыыр эбэбит, биһи улааппыт эбэбит оҕолорбутугар хаалар. Эн маны ыһыма-тоҕума диэн олох боростуой итинник этииттэн туох барыта олох кып-кыраттан хаҕаланар. Уонна холобура ыччаттарга этиэхпин баҕарабын. Аха, бу бүгүн наһаа үчүгэй этиилэр киирдилэр. Билигин үөһэттэн хаччы көрүлүнэ хамсаныахпыт диэмэн общественный общественный хамсаһан хайаан да баар буолуохта. Биһиттэн инициатива биһиттэн бэйэбититтэн тахсыахтаах. Онон дьэ ити холобура уот үөн да сиэбит маһын переработкатыгар болдун да. Аха, бүгүн этиллибит сүрдээх элбэх туохтарга ыччаттар турунун уонна урбаанньыттар да тахсан кэлиэхтэр утилизация. Маннык общественный хамсааһын представителин үтүө тылларынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Онтон экология культурата диэн хас биирдии киһи төбөтүгэр механабар олоро сылдьыахтаах уонна экология тиэргэнтэн саҕаланар диэн этиини хас биирдии көрөөччү, хас биирдии Саха сирин олохтооҕо өйдүөх тустаах. Быйыл экология сыла бу тиэмэҕэ өссө даҕаны биһиги кэпсэтиэхпит. Олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ, көрсүөххэ диэри.